Puilano ani channelo lamsogo phaidi tini haino hai khoroksa takhukni kubui love story khnawi nailayana norok khnawi tongdi puilani simi paithak jora o takhukni mung ungkha Rahul Deborma tai bini kami ungkha Takarjola bwrwini mung ang mention khlailia haipano mungni first letter ungkha A dakon ke phaidi jeng kothoma phaisingo thanglaisinai o takhuk bai o bwrwini kami asuk chalaya agiono takhuk o bwrwino sinu salsa bo bini dolni aro o bwrwini number nawui bo kaisa friend hai ungei kok salaikha haikeno kok salaite salki salai thangka phia o takhuk o bwrwino hamjagui tongo aboni bagui bo jora kaham nai salsa o bwrwino propose khlaikha angnono hamjago nungle ano hara hamjak hnai hwnkia bwrwi afro bono saka ani to boyfriend tongo ang tabuk hamjagui manglak hnai aboni kisa salni yakulo hwnke abri o takhukno saukha nungano kaisa help da khlaimano hnai o takhuk sangka tamo bomo hai help bahai khlaijaknai o bwrwi saka je bini boyfriend bono kaisa viral khaina nai tongo hnai agi bo bini hamya video eba private video khlai ro hormani tongo tabuk bini boyfriend bobai walai bono o video rok viral khlaina nai tongka social media o hnai bo saka nung kisa ani boyfriend no bujogui sadi o video no viral ta khaidi hnai ang tamo khlaine palman liya nung kisa no help khaidi jodi no ani o hamya video viral ungkhe ang suicide khlai thei thangnai abono karen tai lama kri khyane o kongno khnawi o takhuk help khlainani gosika nung asuk tawana khudi asuk hamya rok tawan sukudi ni saka bo saka da kon tawana di ang help khlaiyana hnai o takhuk o bwrwino hamjak tongmani bagui bo help rok khlainani gosika eba chubanani gosika aboni ulobo o bwrwini boyfriend no sikriwi saka nung tumungno o video no social media viral khlaigan ke nini mungoi police o thangnai tei case khlainai nung o video no dakti mansak delete khlair di hnai hwnke o video no delete khlair di no takhuk ama ke kaisa warning haike sawirika hwnke o bwrwini achala ki rijagai a video no delete khlairika abo haike no takhuk o bwrwini problem no solve khlairika abo haike o takhuk bini problem solve khlairi mani yagulo o bwrwi o takhuk no chajakha eba hamjagui thangka abo haike haino hai o takhuk bai relationship o borok hablaikha salja borok malai laikha tei kaham keno borok tonglaikha o bwrwi hinkhe khumlung degree college o first semester o poriwi tongo tei o takhuk ki Agartala BBMC college o poriwi tongo bwrwi khumlungo nokbara tongoi poro tei o takhuk ke Agartala o bara tongoi poro aboni bagui borok malai manlaiya kokrok simi salayo tei text rok khlailayo tei abo hai khlaino borokni hamjakma kaham nongui tongo aboni ulo salsa 15 August eba Independence Day ni salo o bwrwi o takhukno saka ang berainai ani dolrok bai hnai hwnke o takhuk bono saka da kon berai dita kaham ke berai di amsuk buihai hamya rok tang di ni saka phia ulokhe o bwrwi o takhukno call khlai saka chuak ke phek khlai ang tini chuak rok nang khang chuak phegui thangka ano nakar sidi amai rok saka o kok khnawa takhuk belai kheno joli jakha thamsi rok kajakha haipano bo hamjakmani bagui nakari saka tiaba hai tang sidi chuak rok amai ke tai tanang sidi nei aboni ulo truk o bwrwi o takhukno call khlaiya boi kok saya ungnani chengukha call khlai kangka bo receive rok khlaiya tei SMS khlai kangka bo reply rok riya o takhuk wana jagui sengka nung tamong kha tamni nini hamjakma rok kri khada agini hai nung tamong liya ani call rok tam receive khlailiya afro bini bwrwi saka ani babu sori hamya klaijak aboni bagui ang belai kheno depression no tongo ang belai kheno tension no tongo ang hamjakna rok kisapano bwkha kri kha hamjakna rok kisapano musungya hnai hwnko takhuk sengka nini babu to hamya ungui tong hnile tamni bagui hamjakma no kai khibina nangnai hnai phia bini bwrwi o kokmang no sawi tongkha ani babu hamya tabo ang depression no tongo ang te hamjagui manglak ang hamjaknani rok kisapano musungya omo haimang sawi tongkha hwnke abo haike no borok kaklainani nangkha aboni ulokhe no takhuk buini khuko khonaka bini bwrwi bui bai kwbangma no hamjaklayo tei tomung chaya rok tongo nei bini bwrwini ex rok kwbangma tongo tei nokbara tongkha kabo chela rok no tubui phaio hnei aphurkhe takhuk belai kheno dukhu nangjakha asuk bo kubui khe hamjakmani bo belai kheno bini khao dukhu nangjakha hwnke takhuk ni kothoma asuk jora tei no tini ni bagui norok bahingjakha takhuk ni kothoma no khnawi norok comment khlai sadi tei tumungno norok tini o takhuk ni story no norok chajagui tongkha hwnkhe share khlainan tapukdi norok share khlairti norok puilan sing paithak jora naitongmani bagui norok no belai kheno hambai ani channel o katalangui tongkhe subscribe khlainadi norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।